Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Jadi hupasahat ma tu hita hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di minggunta sadari on, i ma sian Hesekiel 33 ayat 7 sahat ro di 11. Hujaha ma di hita, songon on ma didok. Ia ho ale anak ni jolma, nunga hupabangkit ho bahen parjaga di pinompar ni Israel. Ia adong hata nanggo sada dibege ho sian pamanganku, ingkon sipasingothononmu do i tu nasida sian ahu. Molo adong mandok tu halak parjahat, ingkon mate do ho ale parjahat, hape ndang marboaboa ho palumba halak parjahat i tumandalhon dalanna hian, mate do nian parjahat i di bagasan hajahatonna. Alai anggo mudarna sian tanganmu do tungguonku. Alai anggo dipalumba ho do halak parjahat i tumundalhon dalanna i nian, asa mulak sian i nian, hape ndang olo ibana mulak tumadingkon dalanna i, mate di bagasan hajahatonna ma ibana, alai anggo ho malua do hosam dibahen ho. Dibahen i ho ale anak ni jolma, dok ma tu pinompar ni Israel. Ia hatahatamuna songon on do. Molo naung manginona pangalaosionnami dohot dosanami tu hami, pola tung mandate hami binahen i, beha ma pambahenna, mangolu dope hami? Dok ma tu nasida. Songon sintongna mangolu ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni halak parjahat i. So ingkon mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna i nian, asa mangolu ibana. Antong sai mulak ma hamu tumadingkon dalanmuna angka na jahat i. Boasa tung tagonan mate hamu, ale pinompar ni Israel? I ma sahatna. Tinallik bulung sihupi, pinarsaung bulung sihala. Unang sumolsol di pudi, ndada sipaingot na so ada. Sude do hita mamboto pandohan i. Jala sangat sentral do i di ngolu ni halak Batak. Asa marhite pandohan i naeng paingotonna halak Batak di sepanjang zaman hinaringkot ni sipaingot manang poda di ngolu ni sada halak. Hansit do molo ndang adong poda. Hansit do molo ndang adong sipaingot. Alani bagi siapapun kita yang ada di sini, marsak ma ho molo ndang adong be olo jolma paingothon ho. Siapa di sini remaja? Adong ho? Ah, so tung amama martudu da, remaja ma. Remaja naposo bulung. Nggak apa-apa, mungkin di rumah juga banyak sekarang. Saya harus ingatkan kepada remaja dan pemuda. Jangan pernah bangga kamu. Anggo au da ba di jamunami, maaflah, nggak pernah aku dinasehat-nasehati. Paingot bapakmu asa bertobat. Karena memang harus kita jujur. Orang muda sekarang ini pun kalau dinasehati gampang cemberut. Ate, ndang i, boha do anakmu jabu. Holan dipaingot ho, intor murhing ma bohina, kariting. Nga birong, kariting muse, amang boru ni ise ma nuaeng on, olo inna roha songon i. Jala hebatna, au dohononku do, pinaingot nuaeng, nga kariting bohina, marungut-ungut muse. Manang aha i bagasan rohana ndang huboto manang aha i. Hape bereng hamuna ma, anggo na jolo do, boha, sanga godang hata ni natuatua i ate angka amang. Ndang adong pola godang marpidato natuatua. Holan batuk pe ibana, nga mabiar. Holan ninna, hati-hati, nga batuk, Bapak, nga batuk, nga batuk. Jala mamarenta pe ndang on, simalolong do. Holan ro tamu. Bah, intor laho do sude tuan nami. Ndang adong nanggo sada barani noni. Holan simalolong do bergerak. Inna buti. I tor hadap kanan laho marmeam. Halak i mangallangi. Tinggal marungkung nai dohot uluna i, i ma nialtuk. Asa bereng hamu nama, i ma panutna. Alai anak ni ma on sude. Beko hamu ma kualitas i. Sonari bereng ma jo, an ma jo. Nga juara hamu nantoari. Bollang ma jo anak ni annon, aha ma dohononna? Aha ma jo? Ih, mata bapak melotot, seram. Ende mana buti? Asa bereng hamu nama suasana i. Jadi berbeda do. Jala au ndang huboto. Ise ma songon ibu-ibu, holan dung on, nga godang hatana. Bangun, nga songon i. Ayo, inna. 100 hatana i, sada pe ndang ibege anakna ala mar-headset. Biarin situ dia. Kenapa ningon? Ah, penyakitnya itu. Inna muse do. Omakna mangajari ibana, nga idokkon ibana omakna marsahit. Ah, memang omakna on pe anggo so idok hatana i 100 ndang sehat. Jadi tong do masibuat sahitna be do sude to. Eko hamu nama au, adong do huboto na tua-tua, boi muruk pagi, hohom dungkon siang, sore nai itorushon muse parmuruhon da sogotan i. Alai sai binereng ma inanta na songon on, sehat, mangolu sampe sonari. Bah, na boha nama on nuaeng on, na ro i bagasan buti. Alai ndang iboto, boha na i lambungna. Ai ibaen na seolo sipata poda. Nak, molo mangoli ho, songon mamak bereng da. Asu gari sinungkun amanta i, boha do huroha pengalamanmu bapa tu ama on. Oh, tole ma gidan na so tardok be manang ain na ian. Nga biasa bereng hamu na dohononku isi ma. Ternyata dua arah bisa berbeda dalam segala hal. Jala au pe, molo tinaringotan on, jangankan dakdanak ate. Na tua-tua pe, molo masipaingotan boi dope. Hamu ma jo. Boi dope hamu annon masipaingotan. Unang ma jo tersinggung diri Jenny da. Ima, manang aha ma ipikiri hamu, au ndang huboto bah. Au bulus ni rohangku do mambaen on contoh. Alai pikiranmuna asing. Molo idok ma nangkin andot i dungkon mulak Minggu. Patimboi tarik ho nangkin nok na inna. Aha ma dohonon, aha ma. Ah, iya. Adong do dirijen holan idokkon songon i, ho ma manarik mulai minggu na ro da, itor ni na gitu. Asa bereng hamuna. Jala au pe salut do mamereng hamu nangkiningan. Mambege ende ni halai ndang adong pola mengkel hamu. Haburjuon do i. Mala laos hamu do mengkel. I do kan? Laos hamu do mengkel. Asa iboto hamu. Jadi naeng dohononku maol mura do kadang anggo na masipaingotan on. Ai boha ma rohamu, holan nidokkon ni antoan, sudahlah. Urus urusanmu. Hape ise i muse na mandok i, inanta ni Manurung do i tu si Manurung. Ai na ipasingot si Manurung i do inanta i, Ma, tolonglah Mama beginilah. Sudahlah, mulai hari ini urusanmu urus ya. Ini ada bukti apa? Hacik nai. Manang i parsaoran siganup ari. Emang gua pikirin, siapa lu? Hebat na i, hape sian Toba do, siapa lu? HP, HP gue, nama sento. Facebook, Facebook gue. Akun, akun gue. Terserah gue dong, amang. Mulak ma ho tu Toba, kawan. Asa bereng hamu hacikna. Naeng dohononku, i ma maolna. Pintor ro ma bahasa di Parmedan. Emang anget lu ya. Anggo na tu Jakarta ndang iboto be. Parmedan do i, anget ya. Inna na tu. Nga ipasingot antong, anget lu ya. Inna mana usi, usi ya ma. Jadi, ingkon sadaranta do maolna nuaeng. Hape nga binoto sala, nga binoto hurang. Ibaen na di au, au ndang huboto da, mangolu do diringku sampe sonari, pandohan na mandok, pantun do hangoluan, tois do hamagoan. Aha do bahasa Indonesia ni on tahe? Molo didok pantun, sopan, hormat, beretika, dijaga perasaan ni donganna. Sai dao ma kesombongan dohot ginjang ni roha. Jala bereng hamuna ma, pandohan on do mambaen halak Batak mampu bertahan dalam kondisi apapun di perantauan. Ise ma hamu bercita-cita merantau tu Purwakarta? Adong ise marga Manurung? Marga Manurung sian dia ma ho? So tung didok ho sian Purwakarta kawan. Ndang adong ise marga Batak. Alai na ro do sude. Bereng ma i godang i parmingguon, godang nai dohot na i luar an dope na so marminggu dohot na marminggu na suhutan. Halak Batak sahat dison, bertahan. Aha mambaen? Dijaga tata krama, dijaga etika, dijaga kualitas hidup dalam segala keadaan. Tong arga bahasa Batakna, alai bahasa Sunda pe nga lancar tong. On ma penderitaanku di jabunami. Inanta sorang i Bandung, hapal bahasa Sunda. Na karejo i jabu, adong tolu dohot i kantor, halak Sunda tolunsi. Olo ma halak on na opat marbahasa Sunda i jabunami. Jadi au sai na rohangku ma, au do naeng ihatai halak on, na rohangku ma i bagasan. Tapi yang mau saya katakan, saudara, itulah cara orang Batak bisa bergaul dalam segala keadaan, termasuk hamu na di Purwakarta on. Hulala hamu sude nga mahir marbahasa Sunda. Amanta on ma jo, i dia ma mahir ho bahasa Indonesia manang bahasa Sunda? Bahasa Sunda i do. Ai alana sian Laguboti do langsung tuson. Ndang pola sian Jakarta tong. Langsung bagaimana mungkin? Jala bereng hamuna ma, survive do survive. Nga marjabu ho ison? Nunga, atik pe mangontrak. Nga martano? Sudah, semua sudah kamu miliki. Anakmu pe nga ipaborhat ho sian on. Inilah cara kita menempatkan diri dalam kualitas yang terbaik. Molo ndang sanggup masipaingotan, ndang mungkin ho bertahan dison. Tapi nilai-nilai hidup itu adalah nilai-nilai hidup yang kau pertahankan dalam segala keadaan, sehingga saudara sampai hari ini kamu mampu tinggal dan tahan di tengah-tengah kota Purwakarta on. Ate. Asa dohononku ma, toho ma na nidok ni Pengamsal. Amsal 15 ayat 5. Orang bodoh menolak didikan ayahnya, tetapi siapa yang mengindahkan teguran adalah bijak. Abe, husungkun ma jo, na bisuk do ho manang na oto? Olo do ho ipaingot? Ai ma da, anggo i gareja hatop do bertobat. Ai dung pe niadopan kenyataan i, sahat ma. Holan ro annon haluar sian gareja on. Eda, pature pardalanmi, aha ma alusmu? Pardalanmu na boha huroha. Ai i do langsung. Pardalanmu pature, tor i do kan? Ai ma. Songon na asing hubereng simalolongmu eda. Ia pamereng, ia matam boha huroha. Tor i do, kasar ra i hatop. I ma. Asa bereng hamu tanpa tasadari olo do, alana tahe tong i menjadi kebiasaan dalam hidup. Gabe molo adong paingothon hita disi, kita begitu tersinggung dan marah, harga diri kita sepertinya bergeser. Apalagi hita ala ni angka anak ni raja sude. Tangi, hape Raja Bondar ro ho sian Laguboti. Gabe songon, gabe ndang boi tabereng. Teguran itu kita tidak bisa lihat sesuatu yang membangun kehidupan kita. Maka tolong kepada orang muda di sini, sekecil apapun teguran itu, terima, membaharui kehidupanmu. Karena dengan teguran itulah kamu membaharui kehidupan ke arah yang lebih baik. Unang mura-mura tersinggung. Ai au pe molo laho marjamita, songon na lambirong pandita i ninna, i tor husungkun do inanta i jabu. Ate na lambirong do au. Memang inanta on jago do mangapuli. Enggak kok, Pak, Bapak hitam manis. Ninna ma do memang tu au. Ate da. Nijalo non i, ai boha huroha. Asa semua hal-hal itu saya pakai membaharui diri saya ke arah yang lebih baik. Pas hubereng angka sintua on. Ba ndang molo itegor ruasmu. Ate. Ai sipata sintua on. Boha ma basa roha. Anggo sintua nami da boha, ndang songon sintuamu. Ai boha roha sintuamuna, bagasan do bagasan rohana. Ndang apala i do. Alai bagasan rohana, ibaen pertanyaan na songon i. Hape hudok ma nuaeng, manusia adalah pertemuan antara kelemahan dan kelebihan. Pajumpang do i di diri ni halak. Au pe, pajumpang do i di diringku. Di Facebook ni sahalak dosen di sekolah Bibel, hubereng ma videoku ditonton mahasiswa. Mambaen analisa halak i tu jamita. Pintor hupangido ma. Lean jo tu au bah, annon. Boha do pandapot nasida ningku. Pintor dikirim dosen on ma antong. Na parjolo hulului boto hamuna do. Aha ma na hurang sian au. Pintor tarida, cetak tebal muse antong. Ai kan on do molo sala dongan pintor cetak tebal do. Tebal buti antong. Pendeta Manurung. Terlampau banyak tangannya nunjuk-nunjuk. Inna do dia. Jadi au husadari ma, memang tahe, na sering asa ningku buti. Jadi ima na sanangkin, asa ningku buti. Hape sai kaluar do, kayak on mama. Asa bereng hamuna, ini adalah koreksi besar yang harus saya terima, yang harus saya baharui dalam segala keadaan. Tu sude halak manginona do i. Alani do hamu marhite turpukta on, dipaingot ma hita asa mulak tu ngolu na songon i. Boasa? Ai ndang dihalomohon Debata hamatean ni angka parjahat. Alai ingkon mulak do parjahat i tumadingkon dalanna asa mangolu ibana. Alani sulit atau tidak, maol manang na ndang, teguran dan nasihat harus disampaikan. Ditolak atau dibenci, teguran dan nasihat harus menjadi sesuatu yang harus kita sampaikan. Ala boha? Songon tugas na pinasahat ni Debata tu si Hesekiel. I do tugas na pinasahat tu hita. Kita ini adalah penjaga. Parjaga do hita naung dipillit Debata di bagasan ngolunta on. Saonari marsiajar hita sian si Hesekiel. Hesekiel dipanggil menjadi nabi umur 30 tahun. Bereng hamuna ma, ini masih usia muda. Alai di usia muda i, tugasna mansai borat. Ingkon pasahathon hata ni Debata tu sude bangso i. Ingkon pasahat pinsang-pinsang ni Debata tu bangso i. Jala na parpudi, ditugashon ma ibana marhite turpuk on. Hesekiel harus menjadi penjaga bagi bangsa itu. Asa bereng hamuna ma borat ni ulaon i. Ai ulaon ni penjaga mansai borat do. Hea do bereng hamu penjaga kota? Ibarat penjaga kota, ingkon jongjong do i di pintu kota. Molo adong ibaen tipak ingananna di ginjang buti, ingkon disi do i torus. Dia harus mengamati siang dan malam. Dan dia harus menjamin kenyamanan, ketentraman, keselamatan, damai sejahtera dari seluruh penduduk kota. Molo adong ancaman, seorang penjaga harus berani menghadapi itu, memberikan jaminan itu. I ma hape bereng hamuna ma, ise ma bangso na naeng paingotonna i? Ise ma bangso na naeng sijagaonna i? I ma bangso Israel. Yang dalam Hesekiel pasal 2 disebutkan mereka adalah pemberontak dan yang melawan Tuhan. Boha ma baenon manjaga pemberontak? Ise ma sipaingotonna i? Bangsa yang keras kepala dan tegar tengkuk. Boha ma baenon pasingothon jolma sijogal rungkung? Iboto hamu do bahasa jigit? Baen ma jo, boha ma baenonmu pasingothon jolma na jigit? Ndang tartaon paingothon i. Piga ma anakmu jabu? Ise ma na maol ipasingothon isi? Boha damai sejahtera dope bohim mamereng i? Ba na harusna ma, memang ma guna sasada on. Ini ma. Ise songon naung marparumaen? Ise? Anggo nga maol on martudu. Boha ma pengalamanmu tu parumaenmu na baru ro i? Songon i ma lomo ni roham tu anakmi na saleleng on, hasianmu do i. Hape dungkon ro parumaenmi holan ibereng ho. Ia, Bang. Ih. Tor ninna. Terima jadi nama on tu anakki. Asa bereng hamu nama. Molo pala songon i pangalahona ndang tarpasingot. Olo do. Ah, jangankan i ningku ma. Molo tiba-tiba mardalan dison jolma, molo ibereng ho jugulna, pangalahona tangkangna. Boha ma pamerengmu? Aha ma dohononmu? Nga mardalan ibana. I ma. Olo do i tor kasar. Songon i ma na di adopanna, jadi ma olo. Ingkon i ma bangso sipasingotonta i. Dan yang terakhir dipakai istilah yang mendurhakakan Tuhan. Maol ulaon i. Songon ulaonta nuaeng. Nga hudok, jangankan orang lain, anakhon pe maol paingoton, na i lambung pe maol paingoton. Tapi harus saya ingatkan, tugas penjaga itu adalah tugas yang diberikan, semua kita dipanggil tanpa terkecuali menjadi penjaga di tengah-tengah kehidupan itu. Sebagai orang muda, tolong. Kamu adalah penjaga nama baik keluargamu. Tolong jangan ada anak muda mempermalukan keluarganya. Ipasikolahon ho, ipasingkop sude angka na ringkot di ho. Alai dungkon balga ho, lomomu ibaen ho, manimbil ho sian agamamu. Bukankah ini memalukan? Maka ingat, setiap anak di rumah, di ho nama masa depan ni natorasmu. Di ho nama masa depan ni natuatuam. Tolong semua anak tanpa terkecuali jaga nama baik keluargamu. Angka amanta pe ate. Jaga ma tong. So tung umbangga anakmi tu bapak ni halak. Ate, ndang hansit rohamu. Baen ma jo sintuanami. Umbangga dakdanak i tu marga Manurung, hape marga Simanjuntak do ho. Na hansitan i. Molo ison anakku na i ginjang on, molo hudok, lompat. Lompatonna do i. Ala boha? Ala bapakna au. Alai molo anakmu do isi, amang, jongjong ibana isi, lompat na. Ini preses ini, lompat. Ndang olo. I ma. Ala boha? Holan tu bapakna do pos rohana. Alani jaga. Like father? Songon i bapakna? Ndang dao tu ubis? Molo dao? Bah, on bah, on bah, bah. I ma. Jadi, ingkon sijaga be do. Au ndang huboto da, au sai hujamitahon do. Atik pe pandita au, umburju do bapakku sian au. Jadi molo ibereng dongan sahutanami au, hape nga preses au rupani, 25 taon nama au pandita. Umburju do bapakna sian preses i da. I ma bapakna. Olo do mandate hulala. I ma kenyataan. Baen ma jo. Molo pajumpang anakmu tu anak ni halak, tu jolma, aha ma dohonon na taringot tu ho? Songon bapakna i do ibana da. Boha? Sarupa pangalaho i. Hati-hati. Istri juga jaga nama baik keluargamu. Kamu penjaga nama baik itu. Ndang ibereng hamuna i medsos nantoari, inanta ni polisi. Sega amanta i, hape hubereng sarupa do burjunami dohot amanta i. Hape alani inanta i. Ise songon inanta ni sintua, tunjuk tangan. Unang maila ho, ndang pola aha dohononku, dok, dok, dok. Jaga nama baik ni sintua on. Ba i do bah. Ai inanta ni sintua do i inna. Kan heri do. Asa ibereng hamu, ibana hudokkon, sijaga na ibana be ma. Jaga, huria on pe jaga nama baikna. Unang pola sialan. Orang tua juga. Toho do amang, maol do mangalehon poda i. Tapi jangan pernah mundur. Rumah adalah tempat pembelajaran pertama. Kurikulum rumahlah kurikulum pertama yang harus kita desain. Dia ma i, di jabu do ingkon dapot ni jolma dakdanak pendidikan moral tentang kebaikan, kejujuran. Di jabu do i. Alani tolong setiap orang tua tanamkan nilai-nilai kejujuran, moral yang baik di rumahmu. Tong amanta, tolong. Molo muruk ho, hatam jaga, unang merendahkan inanta. Tolong da, au sai paingotonku do. Parmuruhonmi, boi do ho muruk. Alai hata-hatami jaga. Ima, songon omakmi do ho antong, inna tu inantana. Ai baen hamu ma jo. Ai na tinubuhon ni omakna i do iba na adong inantana. Asa bereng hamu. Alai murana i hita mandok i. Istri juga jaga nama baik, jaga kehormatan suamimu. Unang asal pandok hata molo muruk ho, molo kecewa ho. Boha ma, boha do pengalamanmu tu inanta on? Dung ho juara, lam tabo do pangaleon ni kopi? Ai biar holan sai jabu, toe ma, na godang citam, yang molo juara ho, boha ro, tong inna do, inna rohangku bagasan. Ai kan i do nuaeng, boha do baenon manjaga on? Na paduahon, rumah adalah pembelajaran pertama tentang siapa Tuhan yang kau percayai. Ingkon i jabu do itanda anakhonmu Debata. Au da bah, ndang huboto. Guru sikola minggu nuaeng on. Ai boha huroha. Anakku da bah, torus do marminggu, alai ndang diboto martangiang. Ba guru sikola minggu huroha na sala isi. Ai ho pe songon i martangiang i jabu. Ai holan rade sipanganon i. Tole ma, selamat menikmati. Na tor i. Ai kan i do. Tano. Molo ndang itanda anakmu Tuhanna, sian jabu do na sala. Na patoluhon. Jabu do inganan pertama. Asa itanda, asa sadar seorang anak, dia adalah orang Batak. Paboa marga Manurung ibana. Sotung pajumpang annon dohot marga Manurung ate kawan, tulang, sotung inna tu marga Manurung ma ia hita. Omakmu boru Nainggolan. Molo pajumpang ho tu Nainggolan, Siregar, marga aha do hita i? Tulangmu do i sude. Tor ningon. Wah, iboto dakdanak i dope bahasa Batak. Ai nga adong natua-tua, nga ndang iboto anakna marbahasa Batak. Ih, anakku ini nggak tahu bahasa Batak loh. Sia udah huboto i, Bang. Na dok sipatorina ibana be ma hita, Bang. Na patoluhon, pemerintah juga harus menjadi penjaga yang baik bagi masyarakat. Pemerintah juga. Kebetulan naeng pemilu nama on. Kita harus memilih orang yang bisa sebagai penjaga. Au ndang pola sala ra ceritahononku i songon on da. Adong do hurianta, nantoari sada, ndang pola hudokkon goarna, ala mungkin terliput on. Holan sada nama akses tu gareja i. Jambatan, boi hian do mobil. Alai ala jambatan on, jambatan di sada perusahaan, ipagelleng ma. Holan sada sepeda motor ma lewat. Abe? On pe jambatan si sameter on, naeng hancurononna ma. Dengan alasan, dia do goarna pe, normalisasi kali. Baen hamu ma jo, boha ma rohangku. Au sebagai preses hubege huriangku songon i. Hape sian jambatan on asa iboto hamu na. Adong dope sada satonga kilo nai mardalan tu bagasan, ingkon lewatan do sampah. Alai tong do burju ruas i na saleleng on marminggu. Hutelepon ma angka na berkompeten, ndang diangkat. Ujungna hutelepon ma Amang Syukur na baban. Ro ma tusi dohot Pak Rolas on. Isi ma. Gabe ro ma sude angka na pihak na berkompeten. Ujungna mulak be ma tu tanggung jawabna. Ala ni kehadiran ni halak on sebagai penjaga. Disepakati ma, ndang jadi be disegai jambatan i. Alai ingkon bangunonna ma muse jambatan sejauh 37 meter, lebar 2,5 meter. Ala mulak tu fungsi sebagai penjaga. Na naeng dohononku di kualitas na songon i do hita ingkon mandalani ngolu on. Na alani do marhite on, dipaingot ma hita nuaeng muse. Ingot hamu na mamboasa tung ringkot i naeng pandohonon ni Debata tu si Hesekiel, Tuhan tidak pernah menyukai dosa. Tuhan sangat membenci dosa. Tuhan membenci itu semuanya. Unang sampe marurat dosa i, unang sampe marparbue dosa i. Alani setiap penjaga adalah penjaga yang harus terus-menerus menyadari di mana ada dosa, ada. Ingot hamu nama ulaonmu do laho menghempangi asa unang rarat. Idia tubu hajahaton, ulaon ni halak na porsea sebagai penjaga do paingothon i asa unang rarat dosa i. Ai maol ma i ulaon amang pandita, toho do i. Bereng hamu nama sibolis torus do i karejo. Asa pangkeonna ganup halak mangulahon dosa dohot lomo ni rohana. Alani jaga be hita. Antong dia ma siulaonta? Dia ma baenonta asa boi mura ulaonta non i? Ipaingot turpuk on ma hita resepna. Abe? Boha ma baenon asa barani iba? Boha ma baenon asa boi pinasahat i na pasingothon i? Na parjolo itawarhon ma, tetaplah bergantung kepada Tuhan. Amen. Hubuat ma sian ayat 7 na i. Intor didok do disi, ia ho anak ni jolma, dan engkau anak manusia. Sama seperti Hesekiel, jolma do hita, manusia biasa yang memiliki kelemahan dan kekurangan. Alani molo jolma na biasa do hita yang memiliki keterbatasan, molo paingothon jolma hita, sadari keterbatasan i. Alani do hombar tusi, hira songon on ma on. Molo jongjong ma on nuaeng, adong ma jolma manompu andorangku, i mangatur, sadar ho, ho pe pardosa do ho. Abe. Sadari jolmanta on, hajolmaon on, sama-sama pardosa do. Alani molo hupaingot sada halak di dosana, na paingothon diringku do ahu. Engkau juga adalah orang yang berdosa sama seperti itu. Oleh karena itu, renungkan. Dosa itu harus kau matikan dari kehidupanmu. Unang holan mandok binoto, alai mangulahon maol. Unang holan pasingothon binoto, alai laho membaharui diri maol. I do umbahen na ro hata ni Debata, firman Tuhan itu adalah seperti pedang bermata dua. Mengarah tusan, menancap tusan, tuson pe menancap. Maka ibaratnya kalau ke sana dia menancap dan berdarah-darah, tuson pe ingkon menancap bo, ison pe ingkon berdarah-darah. Molo huhatai di sada jolma pargabus, ahu pe unang pargabus. Molo huhatai jolma disan girgir manghatai donganna, ahu pe hupaingot diringku, unang mura-mura manghatai dongan. Ama jo inang, idia ma na untabo? Manghatai dongan manang manghatai diri niba? Ah, manghatai dongan do topik na paling menarik. Baen ma jo pandapotmu taringot tu ahu. Nga boi? Nga pasti boi. Ama pandita, sedih ma na gogo-gogo di suara ni on. Alai dok ma jo tu ho, aha ma sidohononmu tu ho? Pas nuaeng. Ndang masuk akal na didok ni pandita i. Boi do dohononmu songon i. I ma maolna. Alani tasadari be, mual lagi ahu pe adong hagaleon i, disan pe ingkon adong, alani bagaimana kita sama-sama berubah. Jadi bereng hamu nama, molo pajumpang 10 halak tu 10 halak na masipaingotan, nga 20 halak na bertobat. Ala sama-sama muba. Alani do, dua arah i ingkon berjalan terus. Lalu datanglah Mazmur 31 ayat 2. Pikirku, aku hendak menjaga diri, supaya jangan aku berdosa dengan lidahku. Aku hendak menahan mulutku dengan kekang selama orang fasik masih ada di depanku. Sijaga dirina be. Jaga lidahmu dan jaga mulutmu. Abe, unang asal pinandok hata. Anggo nuaeng ndang sae be holan on sijagaon abe. Nga dohot dia. Nga dohot jari-jari, na mura mambaen status. Aku memang. Ya, sudahlah. Holan i do ibaen. Intor ro ma muse donganna sian punguan. Aku tahu maksudmu, eda. Ninna muse ma tong. Iyalah, kalau sama-sama tahu. Sudahlah ya. Halo CS. Ninna muse ma tong. Baen hamu on pe nga sijagaon. Jala na mangihut hudok, unang mura-mura manurathon apalagi jut ni roham. Jaga. Au da boha mamereng amanta na di jabu nami on. Toe ma tahe. I ma. Nga sanga isurathon ho. Tahun na ro, ro ma i muse kenangan Anda. Au memang tu amanta jabu on. Aha tahe na masa sataon na lewat. Gabe isi ma. Apalagi na sahuria, unang ma, apalagi na tu halak. Santabi da, berhenti membicarakan yang jelek tentang siapa pun. Au ndang huboto i sermon nami, sermon pangula na gok tingki hudok nantoari songon on. Tu angka na tua-tua pe da, molo muruk ho tu gellengmu, jaga hatam amang da. Jaga hatam. Otik nai nama umur. Holan sada pe didok ho kalimat di ngolum nuaeng tu gellengmu, parmautmu ma haduan. Bereng hamu da dong. Alani jut ni roham. Hape ndang sanga masisesan dosa. Hata i gabe tarida. Tolong, kamu boleh marah sebagai orang tua, tapi jaga kata-katamu, jangan menjadi kata-kata yang bisa menghakimi anak-anakmu di masa depan. Hape ho nga monding. Boha do baenon manjaga i? I do umbahen na nangkiningan kor Maranata do tahe. Unang pintori diri. Evaluasi bahwa kelemahan kita ada di dunia ini. Jala ingot hamuna, status apa pun ada di dunia ini tidak bisa menjadi alasan bagimu untuk menasehati orang lain. Jabatan. Boi ala praeses au lomoku pasingothon. I dasarhononku, ingkon berengon ni pandita do au. Boha do attitudeku, boha do sikapku. Atik pe praeses au. Alana praeses on pe habis do tong. Taon na ro selesai nama da boha. Selesai nama. Jadi nga hudok tu inanta on mulai nuaeng. Persiapkan dirimu, kekasihku. Panggilan inang praeses akan segera berlalu. I do. Artami baenonmu paingothon? Ndang boi. Alai sikapmu do. I do umbahen na jolma ketika sikap dia bagus, nenget do idokkon i. Alai sude hatana sitiruon. Sude pambaenanna gabe hangoluan. Alani i, mari kita bangun kehidupan yang seperti itu. Sadari keterbatasanmu sebagai manusia. Na paduahon, andalhon ma Tuhan i. I do. Jadi nga disadari keterbatasan, jabatanki ndang marlapatan hape, antong Tuhan i ma. I do umbahen na poin kedua siulaonta i ma, tetaplah bersandar kepada kebenaran firman Tuhan. Ndang boi lari sian i, bereng hamuna ma, huulakhon manjaha ayat 7 i, alai singkop ma hujaha di hita da. Dan engkau anak manusia, Aku menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel. Bilamana engkau mendengar sesuatu firman daripada-Ku, peringatkanlah mereka demi nama-Ku. Amin. Kalau engkau mendengarkan firman daripada-Ku, modal paingothon halak ingkon do hata ni Debata. Ndang na pola ingkon dohononmu holan mardosa ibana. Ingat, hukum Taurat keempat, engkau harus beribadah. Unang pola ninmu. Alai ingkon pastihononmu do hata ni Debata i do marsaringar di bagasan ngolum. Jala hombar tu hata i do podaanmu halak. Jala dohononku ma, Debata hatana i ma dasorta laho pasahathon singotsingot i tu halak na asing. Asa jumpang ma, molo tapatupa na paingothon, ndang hita be na paingothon. Alai ise do? Debata do marhite hita. Jadi sabotulna ulaon on, on ma naung dipasahat Debata, apalagi tu hami partohonan. Pasahathon. Singot-singot tu angka ruas ni huria. Jala i ma na taula di RPP. I do umbahen na RPP ni hurianta i, mansai uli do i, asa paingothon ganup halak mardalan di koridor hata ni Debata. I do umbahen na mamutushon sahalak hona RPP, anggo tu dongan sintua ma, ndang boi sahali sermon. Laos naung tangkas diboto ho. Tangkasan buat tu sermon, paboa tu pandita, hatai. Ihatai saonari, hata muse sogot, hata muse sahali nai. Boha nga boi be putushononta, i do kan? Ala ndang mura. Ingkon hata ni Debata do, i umbahen na adong praduga tak bersalah. Molo nga binoto marsala, tung pe naung binoto non i, sitangkasan dope i. Jala na mangihut, ingkon holong ni roha do. Unang ala marga Manurung. Unang pola ban. Taorui ma, ai Manurung i puang. Ndang boi, ingkon sarupa holong ni roha i tu sude. Ingot hamu do na bagi jagal na di hita ni. Anggo nuaeng nga angka teringat i. Au ingot dope na baru on di hutanami molo adong pesta. Tangan do mambagi jagal. Pola nibagi indahan i torinna buti. Jala sai pas-pas do isina da bah. Alai holan ibereng ibana, bah, hula-hula i Nainggolan i, naeng tor balga do buti. Ala Nainggolan antong hula-hula. Ingot hamuna, ndang boi songon i. I do umbahen na RPP i ala ni rahun ni holong ni roha do i, ingkon sarupa do tu sude. Antong songon i hita pe, dalan palua mangulahon i, sarupa. Molo ibereng ho, ingkon holong ni roham. Ulahon. Ala boha, holong ni roha, na hujaha tu hata ni Debata. I do umbahen na ro resep ni epistelta i nangkiningan. Molo mardosa donganmi, dapothon. Mata tu mata. Sada. Intor boan ma jo sambil minum teh tu sana. Ai ma da, hubege puang songon on. Ndang itangihon ho buan do tolu halak asa adong sitindangi. Ndang itangihon be, pasahat ma tu huria. Sai bereng hamu nama, i ma etika i, alai ingkon torus di bagasan holong ni roha. Na parpudi ma. Boha bahenon padalanhon, setialah kepada tugas panggilanmu untuk membawa orang berdosa pulang. Ingkon malua do pardosa i. Nga be? Tugasta, kita dipanggil ingkon malua pardosa, ndang boi hona uhum. I do umbahen na ro ayat 11 na i. Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya supaya ia hidup. Nga be? Tugasmu do setia kepada panggilanmu, mengajak orang yang berdosa agar dia hidup. Unang pasombu ibana mate di bagasan dosa i. Tugasta itu. Alani do, boha do hita torus menyerukan pertobatan i di bagasan ngolu. Unang jo hansit rohamuna da. Hea do manghobasi di sada huria. Kebetulan sintua on, sian lapo hian do tong gabe sintua. Kan godang do songon i, ndang pola mengkel hami. Godang do ia tong. Burju do. Alai dung sintua ibana, mulak ma muse tu lapo on. Ro ma angka ruas paboahon tu au, amang pandita. Ai nga mulak muse ibana tu lapo i. Boha i do nga on na isi torus inna. Hudapothon ma. E sintua nami, nga godang ruas i mandok da bang. Ai nga gabe holan na i lapo i inna sintua i. Ah, pos ma roham si pandita. Na mamboan na i lapo i do au asa mulak sude. E pos ma roham. Mantap, buat to. Ba iba be da ba ingkon pos do roha. Molo pala boi buan nuaeng salapo mulak tu gareja, ndang hebat i rohamu i. Hulompit nama tanganku antong. Patulus ma sangkapmu Tuhan, nga ningku. Hape tek ma i. Ndang sadia leleng hubege ma, nga gabe ibana ketua ni lapo i. Jadi nga gabe borat do. Maksud nangkiningan mangajak na i lapo i do, alai laos gabe ibana ketua ni lapo i. I ma jo sada tusi. Na paduahon. Ada sebuah kisah, anggo kisah do da. Ada au nga lapas mamereng jomba, hubereng jombu tahe na rohangku. Boi dope, boi dope, boha do. Ate. Boi dope. Alo hamu ma saotik nai ya, jarang-jarang do hita pajumpang. Memang jam 12 ni, ini. Ada sebuah kisah di sebuah kota di Timur Tengah. Ternyata sesuai dengan agama mereka ada peraturan di kota itu. Setiap hari Sabtu mereka harus beribadah, tidak boleh mengerjakan pekerjaan apa pun. Apa? Dalam beberapa masa itu bisa berjalan. Alai di sada partingkian tompu ma berubah. Godang ma jolma gabe karejo, mula ulaon, di angka na lomo rohana mamancing, mamancing iba ma hari Sabtu nai. Beh, gabe salah. Alai di tonga-tonga ni situasi na songon i, adong ma tolu kelompok i nasida. Sakelompok i ma orang yang sengaja memancing terus. Ala adong danau i huta i. Torus ma memancing. Ala kebetulan tiap hari Sabtu godang dengke. Ndang binoto manang naha mambaen i, i ma kisah on. Senen sampe Jumat ndang pola sadia dengke. Alai molo hari Minggu na godangan, molo hari Sabtu na godangan tuan nami. Gabe torus ma mamancing i antong. Godang-godang dapotna. I ma sakelompok. Lalu kelompok kedua, adong ma on, rohana mamancingi alai. Toh itu bukan urusanku, urusanna do i. Sarupa do i tong sikapta tong. Molo ndang marminggu jolma i, atoran disi. Urusanna do i. Adong boha songon i. Isi pe tong songon i ma sikap na kelompok kedua. Alai adong ma kelompok patoluhon. Oh, torus do bergumul. Molo ibereng ibana jolma mamancing, ipaingot. Molo ibereng ibana ulaon sehari-hari, ipaingot. Alai aha ma idokkon tu ibana? Pasintua-sintua. Pantak so hebat i. Sok suci itu. Ngurus-ngurusi orang lain kerjaannya itu. Inna ma. Mangolu ma torus na tolu kelompok on. Alai di sada tingki ro ma mara besar. Mara on tong hari Sabtu ro. Gabe bodat ma sude jolma sahuta i. Alai anggo kelompok na patoluhon i tong do jolma. Sai bereng hamu. Na naeng dohononku, boi do ahu dibaen disi portibi on. Boi do ndang lomo ni roha, lomo roha ni Debata tu, lomo ni roha ni jolma tu ahu. Alai anggo sipasingot ingkon hupasahat torus. Murka Tuhan tidak pernah kita tahu kapan itu. Tapi saya harus katakan, seruan pertobatan harus menjadi seruan yang saya kumandangkan terus. Ai boha do amang pandita, ai sude do jolma mandokkon kepo tidak baik, sok tahu tidak baik, campur urusan orang tidak baik. Saya setuju, tidak baik kepo-kepoan. Tidak baik campur urusan orang. Tapi kalau soal dosa, kau harus campur. Abe, nggak usah campuri kehidupan yang lain. Alai molo nga ibereng ho mardosa, ingkon campuran. Unang pahom dosa i. Gabe torus songon i. Antong molo songon i hombar tu turpuk on, amang pandita, aha ma huroha untung niba molo pinasingot jolma? Hape so itangihon. Ialusi turpuk on do tong. Ezekiel 33 ayat 8 sampe 9. On nama mangujungi tu jamitangkon. Kalau aku berfirman kepada orang jahat, "Hai orang jahat, engkau pasti mati," dan engkau tidak berkata apa-apa untuk memperingatkan orang jahat itu supaya bertobat dari hidupnya, orang jahat itu akan mati dalam kesalahannya, tetapi aku menuntut pertanggungjawaban atas nyawanya daripadamu. Tetapi jika engkau memperingatkan orang jahat itu supaya ia bertobat dari hidupnya, tetapi ia tidak mau bertobat, ia akan mati dalam kesalahannya, tetapi engkau telah menyelamatkan nyawamu. Abe? Molo mardosa ibana, ndang dipaingot ho, mate ma ibana. Alai tu ho na mamboto i, tu ho ma tuntutonna nyawana. Alai molo dipaingot ho do, ndang olo muba ibana, mate ma ibana, alai malua ma ho. Apa? Hasil do na ringkot? Daong. Ulaonta do na ringkot. Hasilna rohana ma isi. Ai songon na hudokkon i do, nga do godang on jolma on ndang tarpaingot. Alai paingot ma. Lok ma mate ibana di hajahatonna i, ndang ditangihon ho, alai anggo ho malua ma. Antong songon i dohononku ma, setialah dalam panggilanmu, teruskan tugasmu mengingatkan dunia ini, mengingatkan setiap orang berdosa, agar engkau selamat dan dia pun selamat. On do na taparsinta. Dipasupasu Debata ma hita. Maka jadilah orang yang dipanggil Tuhan untuk menyerukan seruan pertobatan demi keselamatan. Ndang lomo roha ni Debata mamereng hamatean ni parjahat, alai mulak ma parjahat i nian asa mangolu ibana. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Jahowa, mauliate ma di hataM na mamangkulingi hami. Margogo jala las rohanami. Kami mau membangun sebuah komunitas masyarakat yang damai sejahtera. Dao sian dosa. Alani pangke ma hami gabe ulaulaM paingothon molo tubu dosa i. Ai tusi do hami dijou Ho. Alani naeng ma hami torus marojahan tu lomo ni rohaM. Pangke ma hami laho paingothon i. Paingot hami, kami jangan terjebak. Asa malua ganup halak, jala malua nang dirinami. Pasupasu ma sude keluarga. Menjadi penjaga di tengah-tengah keluarga, penjaga nama baik, penjaga nilai-nilai spiritual yang baik dan moral budaya yang terbaik. Asi rohaM di hami. Pangke nang pamarenta nami gabe pamarenta yang menjadi penjaga yang terbaik juga bagi kami. Dapothon ma sude natoras, asa margogo mangulahon ulaon na songon parjaga. Mardame sonang ma ganup rumah tangga. Songon i ma nang huriaM on. Pangke ma hami sijaga huriaM on. Hami angka parhalado ni huria, sijaga ngolu dohot partondion ni ruas ni huriaM. Raphon Ho ma hami di bagasan Kristus Jesus. Amen.